Музыкалон скъоламӕ ссӕуы тынг бирӕ сывӕллӕттӕ. Ныййарджыты бирӕ хатт фӕфӕнды, ӕмӕ сывӕллон райса музыкалон хъомылдзинад. Фӕлӕ алымӕ дӕр мӕ ӕндӕр бинонты сывӕллӕттӕ хъомыл кӕнынц ӕндӕрхуызӕн. Музыкӕмӕ кӕсы сывӕллон ӕрбацӕуы, уымӕн уый бынтон цъус рӕстӕг росӕмӕ йӕ миддуне райхӕлы сывӕллонӕн. Уый тыххӕй мӕ тынг хорз ӕнкъарӕнтӕ ӕвзӕры сывӕллонмӕ музыкӕйы уроктӕ куы исы, уымӕ гӕсгӕ. Мах сывӕллӕттӕ хицӕн кӕнынц уыцы сывӕллӕттӕй, кӕцытӕ музыкӕмӕ никуы цыдысты, фӕлӕ ӕндӕр рӕттӕм ссӕуынц, кафджытӕм ссӕуынц, ленк кӕнынмӕ ссӕуынц. Махмӕ дӕр нӕ музыкалон скъолайы ис ахӕм сывӕллӕттӕ, кӕцытӕ ссӕуынц кафджытӕм дӕр, ленк кӕнынмӕ дӕр, ӕндӕрмӕ ӕндӕр секциятӕм, фӕлӕ уымӕн ӕгӕсгӕ уӕддӕр уарзынц музыкӕ ӕмӕ нӕм ис тынг бирӕ сывӕллӕттӕ. 200 бӕрц сывӕллон нӕм ис абон не скъолайы. Тынг бирӕ инструменттӕ нӕм ис, кӕцытыл ахуыр кӕны ӕндӕр-мӕндӕр сывӕллӕттӕ. Ныййарӕг куы рбакӕны йӕ сывӕллоны, уӕд хаттӕй-хатт вӕййӕм байдайы афтӕ, ӕмӕ ныййарӕгӕн йӕхи цы фӕнды, йӕ сывӕллоны фӕнды мӕ хӕви сахуыр уа, фӕлӕ гыццыл рӕстӕг куы роса, уӕд сывӕллон йӕ миддунемӕ гӕсгӕ, йӕ характермӕ гӕсгӕ сывӕллоны фӕнды, зӕгъӕм, аккордеонмӕ. Ныййарӕг та журы, мӕн фӕнды мӕ мӕ сывӕллон ссӕуа скрипкӕмӕ. Фӕлӕ ноджыдӕр ма дыккаг хатт журын, сывӕллонӕн йӕ миддуне цы хуызӕн у, йӕ характер цы хуызӕн у, уымӕ гӕсгӕ ӕвзары музыкалон инструмент дӕр. Нӕ ныййарджытӕ хъуыды кӕнынц афтӕ, сӕйрагдӕр у сывӕллонӕн раттын ахӕм професси, кӕцы йӕ сомбон рахӕсдженис ӕмӕ джы фӕдардженис йӕхи. Ӕмӕ сын афтӕ музыкӕмӕ та уыдон кӕсынц гыццыл уӕлӕхохсӕстӕй. Музыкӕ ахуыргӕнӕг сывӕллон куы уарза, уӕд ын ӕнцон у ахуыр кӕнын уый тыххӕй ӕмӕ йын йӕ предмет дӕр уарзы. Мӕ музыкӕйы ахуыр кӕнин, ахуыр кӕнын ӕнцон нӕу. Уый тыххӕй ӕмӕ фыдӕбон кӕнын бирӕ бирӕ сывӕллӕттӕн инструменттӕ нӕй хӕзоры. Мӕ ныййарӕг ӕрдӕгоз сывӕллон куы фӕсӕ музыкӕмӕ, уӕд ӕй ахуыргӕнӕг бамбары, ацы сывӕллонӕн ис ӕрдзӕй уыцы способность ӕмӕ дарддӕр ахуыр кӕна. Мӕ мах зӕгъын байдайӕм ныййарджытӕн балхӕнут инструмент. Иуӕй ныййарӕг Журовтӕ нымайӕм бакӕсон, кӕд нӕ райхӕла, кӕд йӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕса ӕмӕ росӕвӕрдта 45 азы. Мӕ сывӕллонӕн инструмент дӕр нӕ вӕййы, байдайы сӕуыл ахуыр кӕна. Мӕ сывӕллон хӕзоры куыннӕ фӕлхат кӕна, шы йын радта ахуыргӕнӕг музыкалон скъолайы, уӕд йӕ хъуыддаг размӕ нӕ цӕуы. Ӕмӕ Ӕви имӕ ма мӕ цы фӕнды зӕгъын, ахуыргӕнӕг сывӕллоныл куы узӕла тынг, уӕд сывӕллон тынг хорз зӕрдӕнкъарӕнтимӕ лизы музыкалон скъоламӕ. Фӕлӕ вӕййы афтӕ ӕмӕ иу цъус ссӕуынц сывӕллӕттӕ скъоламӕ, ну, цӕмӕдӕр гӕсгӕ сӕм зын фӕкӕсы, чидӕр фыдӕбон кӕныныл ахуыр нӕ вӕййы, ӕмӕ иозы фӕстӕ ныууозын байдайынц. Фӕлӕ нӕм ахӕм случайтӕ тынг цъус ис, кӕцытӕ ныууозынц сӕ музыкӕ. Бирӕ сывӕллӕттӕ нӕм ссӕуы Дулийы отделениемӕ. Фӕндырмӕ нӕм фӕстаг азты тынг бирӕ сывӕллӕтты фӕнды сӕмӕ сахуыр кӕной. Ацы фӕстаг дыууӕ-ӕртӕ азы пианиномӕ дӕр нӕм фӕфылдӕр сты нӕ сывӕллӕтты нымӕц. Фӕлӕ уый размӕ фӕндырмӕ Дули фыццаг бынатыл уыдысты, Сӕмӕдӕр гӕсгӕ скрипкӕмӕ нӕм ссӕуы фаг сывӕллӕттӕ, иу 15 сывӕллон нӕ мыхуыр кӕны скрипкӕ отделенийыл. Ноджы ма нӕм ис домра. Раздӕр музыкалон скъолатӕм уыдис иу стыр конкурс. Ӕмӕ-иу дзы истой ахӕм сывӕллӕтты, кӕцытӕ-иу уӕлдай фесгуыхтысты. Хӕусы аивады, ну, аивады. Ерын гыццыл дуг фӕивта. Музыкалон музыкамӕ ӕмӕ музыкалон скъолатӕм ахӕм стыр ӕрхъусдард нӕй. Сывӕллон кӕсы музыкалон скъоламӕ сабийӕ. Уыдон хицӕн кӕнынц иннӕ сывӕллӕттӕй. Уый тыххӕй ма духовон ӕгъдауӕй дӕр, сӕ характер дӕр, ӕхсӕнады сӕхи куыд дарой, уый дӕр тынг ӕххуыс кӕны музыкӕ. Уый тыххӕй ма алымӕ алы ӕндӕр ӕнкъарӕнтӕ вӕййы сывӕллӕттӕн. Вӕййы афтӕ ӕмӕ музыкалон произведени кӕй сӕххӕст кӕны сывӕллон, уый ахӕм ӕнкъарӕнтӕ сӕвзӕрын кӕны сывӕллонмӕ, ӕмӕ цыдӕр ахӕм поступок куы саразы, уӕд ыл ӕндӕр хуызӕн ӕм бакӕсыстӕй, ӕндӕр састӕй. Махмӕ нӕ сывӕллӕттӕ чи нӕм ахуыр кодта, уыдон сӕхӕдӕг ерынысты ахуыргӕнджытӕ музыкалон скъолайы нӕхимӕ. Мӕ херын уже нӕм ахуыр кӕнынц сӕ сывӕллӕттӕ. Значит, ӕртыккаг поколение нӕм сӕ фыццаг ахуыргӕнджытӕ нӕм чи уыдысты, уыдонӕн херын уже сӕ внуктӕ дӕр ссӕуынц. Ныййарӕг дӕр хъуамӕ ӕмбара хӕуи ӕмӕ мах музыка ӕмӕ музыкальный скъолайы ахуыргӕнджытӕ тынг ӕххуыс стӕм сӕ хъомылдзинад, цӕмӕй сӕ раст фӕндагыл сывӕрӕм ӕмӕ раст хъуыдытӕ уа сӕ сӕры. Музыка кӕсы сывӕллон ахуыр кӕны, уый ӕвзӕрдзинад никӕд бонты нӕ сараздзӕнис. Уый йӕхи дарын дӕр ӕндӕр хуызӕн зоны. Гӕнӕн ис ма сывӕллон музыкамӕ куы ссӕуа, уже инструментыл ын куы уа арӕхстдзинад, уӕд ис нӕм ахӕм сывӕллӕттӕ мӕ хотӕ мӕ ӕфсымӕртӕ, иу бинонтӕй нӕм дыууӕртӕ сывӕллон ссӕуы. Мӕнӕ мис сывӕллӕттӕ кӕсытӕ иу ӕфсымӕр ссӕуы долимӕ, иннӕ сывӕллон ссӕуы аккордеонмӕ. Ерын сӕмӕ бохъӕлдзӕг кӕнай дӕ хӕзоры, дӕ бинонты, дӕ дадаты, нанаты, мад ӕмӕ фыды, уымӕн бирӕ нӕ хъӕуы. Хӕзор ӕрбадджын ис уыцы сывӕллон, ӕмӕ уже йӕ бон уымӕ радта гыццыл концерт. Уымӕ гӕсгӕ стӕй уже уыдонмӕ чи бакасти, уый уже йӕхи сывӕллоны дӕр тагъд рӕстӕджы фӕнды мӕ тырны, сӕмӕ ӕрбакӕна музыкалон скъоламӕ. Ныййарджытӕ вӕййын байдайынц куысты райсомӕй изӕрмӕ. Мӕ фӕлтау сывӕллон дӕр рохуаты уа ӕмӕ уынгты зӕгъӕл расу-басу кӕна ныййарӕг, уый хъуамӕ ӕмбара ӕмӕ ӕрбакӕна музыкалон скъоламӕ ӕмӕ йӕ рӕстӕг сывӕллон ам ӕрвита. Ис ахӕм ныййарджытӕ, кӕсытӕ алы урокмӕ дӕр ссӕуынц сӕ сывӕллӕтты фӕстӕ мӕ сӕ бӕрӕг кӕнынц, мӕ сӕм ӕрбауай-ӕрбауай кӕнынц. Ис ахӕм ныййарджытӕ, кӕсытӕ сӕ сывӕллон ӕрбакӕнынц фыццаг къласмӕ мӕ авд азы мидӕг иу хатт дӕр никуы фенӕм. Ис нӕм ахӕм ныййарджытӕ. Фӕлӕ хорз ныййарджытӕ нӕм тынг бирӕ фылдӕр ис ӕхсызгонӕн. Концерттӕ нӕм куы вӕййы, уӕд сӕ сыхаг цыдӕр ма рбакӕнынц, цӕмӕй бакӕсой, мӕнӕ мӕ сывӕллонӕн сӕнтӕстытӕй алы концерты дӕр сӕгъды. Мӕ иннӕ ныййарджытӕ куы кӕсынц, уӕд уыдоны дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕнды мӕ сывӕллон дӕр разына, мӕ сывӕллон дӕр иннӕ, мӕ тырнындзинад сӕм ис уже, фылдӕр райхӕлынц. Мӕ уый тыххӕй мӕм афтӕ кӕсы, мӕ стыр вазыгджын у музыкӕйӕн йӕ тых. Фӕлӕ музыкӕйӕн ис тынг стыр тых. Музыкӕйӕ гӕнӕн ис мӕ ды ныхас кӕнын дӕ куы фӕнда, уӕддӕр ды музыкӕйы инструментыл куы сӕххӕст кӕнай произведени, уӕд нӕ ныхӕстӕй дӕр дӕ бомбарджын ис де нкъарӕн, дӕ миддуне, хорз настроение дын ис, ӕвзӕр настроение дын ис. Уымӕ гӕсгӕ музыкӕйы фӕрцы ды алыппӕт дӕр гӕнӕнимӕ бомбарын кӕнай. Музыка развивает и память тоже. Ӕмӕ куыд адӕймаг, куыд адӕймаг, афтӕ дӕр размӕ сыддӕр вӕййын байдайы, формируется. стержень, стержень человечности у ребенка. Ирон музыкалон литературӕ сӕвынч предметтӕй нӕ сывӕллӕттӕ. Дӕхи инструмент кӕсынмӕ ссӕуы сывӕллон, ууыл хъуамӕ базоной авд азы мидӕг, фондз азы мидӕг та фӕндыр ӕмӕ аккордеон. Ӕмӕ уый фӕстӕ бирӕ сывӕллӕттӕ адарддӕр кӕнынц музыкалон ахуыргӕнӕндоны нӕхимӕ. Вӕййы ахӕм сывӕллӕттӕ нӕм тынг цымыдис кӕнынц, цӕмӕйдӕриддӕр сӕ ахуырдзинад адарддӕр кӕной Владикавказы музыкалон ахуыргӕнӕндоны. Сывӕллӕттӕ махмӕ ссӕуынц ирон музлитературӕ, ирон музыкалон литературӕ. Мӕ амӕй размӕ уыдис ахӕм гом урок. Мӕ сывӕллӕтты фӕрсын мӕнӕ ирон зарджыты кой кодтой. Бӕсӕз фӕрсын, кӕм фехъусут абоны, абоны бон сымах ирон зарӕг? Алы ран дӕр, дам. Ӕз ын Зӕгъут мын ӕй, кӕм фехъусут сымах, зӕгъӕм, чындзӕхсӕв кӕнӕд куывд, сымах фехъусут хистӕртӕй ӕмӕ исчи зары ирон зарӕг? Нӕ, дам. Мӕ бакатай кодтон, мӕ ахъуыды кодтон, мӕнӕ хистӕртӕ зарджытӕн сӕ ныхӕстӕ дӕр нӕ зонынц. Мӕ мах домӕм сывӕллӕттӕй, цӕмӕй зоной нӕмӕнгӕй уыцы ирон героикон зарджытӕ, чындзӕхсӕвы кӕсы зарджытӕ зарыдысты, хӕзары иу зарӕг зарыдысты, фӕлӕ цӕмӕдӕриддӕр абоны бон афтӕ ссис, ӕмӕ хистӕртӕ куы бафӕрсой, фынгыл чи рбады, уыдонӕй стӕм хатт чидӕр сзарджени ӕмӕ зоны ирон зарджытӕн сӕ ныхӕстӕ. Ӕмӕ уый дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕндавы сывӕллӕттӕн сӕ хъомылады. Мӕ музыкӕ ма чи сӕ кӕс сывӕллӕттӕ сӕ ам мах дӕттӕм уыцы зонындзинӕдтӕ, цӕмӕй сывӕллон сывӕллоны сомбоны алы хатт дӕр хъуамӕ зона, цы у ирон героикон зарӕг, цы у чындзӕхсӕвы рӕстӕджы мӕ куывды рӕстӕджы цы зарӕджытӕ гӕнӕн уыди зарын, сывӕллӕттӕн дӕр сӕхи репертуари кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ӕмӕ уыдӕттӕ хъуамӕ зона алы сывӕллон дӕр, алы ирон сывӕллон дӕр, уый тыххӕй ӕмӕ ӕрдзӕй рахӕсгӕ сывӕллӕттӕ, ирон сывӕллӕттӕ сты стыр талантимӕ иуылдӕр.